maging singer paglaki? Oh, yung singer, gusto mo? Oh, magaling ka kumanta paglaki, ha? Opo. Oh, very good. Magiging singer ka, ha? O, gagaya ka kay Tita Ria? Oh, gagaya ka kay Tita Ria, singer? Sagot dali. Gusto? Sagot. Gusto mo maging singer? Paglaki? Dali, sagot. Gusto. Yan. Nagbo-vocalize ka na? Ha? Cute. Vocalize ka, dali. Very good. Isa pa. Higher octave, anak. Dali, taasan mo pa. Ganun, dali. Higher. Sige. Yan. More. Umiiyak na. Singer ka. Nag-vocalize na po siya. Sige pa. More. Hinga, inhale. Very good. Tumaas. Umiiyak ba? Hindi. Hindi, ayun. Umano lang. Yung voice. Pero yung tsuri mo umiiyak. Tingnan mo. Normal. More. Sige, more. Dali. Singer ka, di ba? Very good. Sige. Nakakaintindi Sige, tayo. Yan. Yun. Ang cute. Very good. More. Falsetto, anak. Falsetto. More, dali. More. More, dali, be. 1, 2. Taas pa. Dali. Ayun na. Singer ka, ha? Opo. Very Hindi siya good. umiiyak kayo. Nagre-respond talaga. Pero yung tsuri mo kung umiiyak. Singer. Dapat big mouth. Ayan na, umiiyak na yan. Ayaw na. Singer. Marunong mawasa. Opo. Tita. Singer po ako. No. Sige, dali isa pa. Bye-bye na, bye-bye. Ayaw na. Bye. Good night po. Ay, nakalabas na yung dila. Oo. Gutom ka pa? Nagutom siya. Gutom ata. Gutom. Tama na. Naasar mo naman. Panood nga.